Já, kom 24 marka sigur er ekki hægt að fara þetta til bókar sem ágætis dagsverk. Jú, þetta var svona við ákveðum bara að taka þetta okkar hraða og mjalla þessu hægt og rólega þetta. Og ég aftur í byrjun bara fínt og síðan mjöllum við bara hægt og rólega yfir þetta og þetta var bara eins og segir, gott dagsverk og þægilegur sigur. Þetta var svona hálf styrt fyrstu mínúturnar, kannski fyrstu 5 mínúturnar en síðan kemur 8-0 kafli og eftir það er þetta einn aldrei spurning. Já, þetta var bara við bara mjöllum þetta áfram og ég veit ekki, við hefum kannski geta keyrt yfir það meira í byrjun en við gerum þetta svona og þetta skila okkur eins og segir 24 marka mun, þannig að ég telur að hafa bara verið fínt. Kannski svona til margs karakter að slaka ekki á þótt þú sért kominn með 10-15 marka forustu og heldur allt áfram að keyra. Nei, við ræddum það einmitt fyrir leika að bæði við og búlgarnir hafa ekkert upp úr því að við förum að gera eitthvað leik úr þessu. Við erum bara nokkrum levelum fyrir ofan þá og bara við virðingu við þá og gerðum við þetta svona og þeir fá mest út úr svona. Þeir fá ekkert út úr hinu að halda þessu betur en þeir raunverulega eru. Þú skorar hvað 7 mörk í dag hlýtur að vera bara vantalega nokkuð ánægð með í framastu? Já, ég er bara nokkuð sáttur og bara liðið var flott og það var hægt að hvíla nokkrum leikmenn og hérna og ég, Elvar og Dagur og Donni fengum að spila helling og Leon þannig að þetta var mjög flott, við vorum allir flottir hérna fyrir utan og svo fram með þess. Þú varst alveg maður leiksins, mér skilst það að fengi eitthvað verðlaun að póka fyrir það, hvað var í pókunum? Herri, ég er bara því miður ekki búin að kíkja þannig að ég fer núna upp á hótelherbergi og skoða hvað er í pókunum.